Ai-moruk balun iha Sentru Saúde Comoro mamuk, maibé médiku sira fó ai-moruk seluk ba pasiente sira. Xefe Sentru Saúde, Emília Ayati de Souza, relata daudaun ne'e ai-moruk iha Sentru Saúde Comoro sufisiente hela, no iha ai-moruk item balun mak estok mamuk, maibé médiku sira substitui ho ai-moruk seluk hodi kura moras ne'ebé pasiente sira sofre. Iha mós pasiente balun ne'ebé la toman ho ai-moruk ne'ebé médiku sira fó, nune'e pasiente husu médiku sira pasa reseita hodi sosa iha apotik privada. Kuandu Sentru Saúde presiza ai-moruk esensiál ruma, submete kedas ba pedidu ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, INFPM, hodi responde. Kada loron Sentru Saúde atende pasiente ne'ebé tama iha sala emerjénsia no konsulta ambulatóriu hamutuk 100 resin. Ai-moruk agora daudaun ne'e sufisiente, maibé iha ai-moruk stok balun ne'ebé mak la iha. Ne'e ka, la'ós dehan la iha, la iha permanen lae, maibé to'o tempu ami husu emerjénsia, ami husu fali. Sira bele responde, maibé ida ne'ebé mak labele responde karik, ami dala ruma iha antibiótik balun la iha, iha antibiótik seluk mak ami bele responde. Ne'e ka, jadi iha alternatif seluk mak bele taka. Jadi ita ai-moruk ne'ebé mak la iha, ami bele troka ho ai-moruk ida-ne'e. Mas ai-moruk balun dehan pasiente dehan ami la toman ho ai-moruk ida-ne'e, ami hakarak sosa rasik. Ne'e ida-ne'e ami la bandu ba sira-ne'e, se karik sira-nia osan iha hakarak sosa rasik, sira bá sosa rasik. Tanba dehan lakohi troka ho ai-moruk seluk. Ida-ne'e husi pasiente rasik mak hakarak. Situasaun hanesan enfrenta mós iha Hospital Nasionál Guido Valadares, pasiente Aida Monteiro da Costa Pinto informa, sofre moras anemia, maibé ai-moruk ba raan menus nian la iha, médiku sira pasa reseita hodi bá sosa iha apotik privada. Konsulta hotu, depois doutór sira fó reseita mai atu bá farmásia foti ai-moruk, sira dehan be ai-moruk ne'e la iha. Ne'ebé sira fó fila fali de'it reseita ne'e ha'u bele bá iha klínika bele hola. Tanba ne'e importante ba ha'u-nia saúde, ha'u tenke bá hola duni. Daudaun ne'e ai-moruk kategoria vitál nesesáriu pursentu 84, no esensiál 75 mak disponivel hela iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, hodi responde ba fasilidade saúde públiku iha territóriu nasionál, no ida ne'ebé stock out hamutuk pursentu 34. Sérgio da Silva, RTTL.